parte de casco esta la puedo... Ah, sí, Hay gente, gente, gente. By the fuel depot. ¿Cómo se usa esta parte semiautomática? Oh, le voy a mover a este loco, pará. Acá. Pablo, ¿esta Le- parte de casco se usa como semiautomática, como sniper? Ahí lo mandé con leíto. Te estoy preguntando cómo se usa el arma este Ah, sí, semiautomático. no sirve para PvP. Sí, solo para matar bichos. Ah, bueno, me estaba por poner a pelear con los tipos con esto. Acá, mira. No, Head home at the central elevator. te maté. Más abajo, más abajo. No, no vaya, amigo, no vaya, que te va a estar regalado, está regalado. No, aquí está regaladísimo. Allá abajo otro. No, ¿cuántos son, boludo? Con dos más. Se van avión, se van avión, se van avión. No, otro equipo, Están boludo. matando a ellos, están matando a ellos. Ay, me mataron, me pegaron de otro lado. Ya me humo algo. Gracias. Está adentro. Hay uno con sniper afuera, del otro lado. No me queda afuera. Ahí atrás, acá, ahí. Ahí nomás. Los viste, están arriba del techo. ¿Qué te chocó? ¿Lo Ah, tenemos? ¿ya? ¿Qué? Sí, By the arrival building. ahí te pegan. No, están locos. Sé que no pude entrar con Pablo porque me quedó... Decirle que tiene que salir, boludo. Bien, me fui.